Этлен Огрен. Біз башта кәғыт үстінде язылған арифны пластилиннен боялаймыз санки, балам. Парматчықларынен басып-басып, аз-чыхаз-чыхау үстіне қой ве бас бармақларынен. Сен пластилин насы түсті оғаным? Мава. Хана бахайық, насы олай сенде? Бек чохалма. Ана, күсел. Анасыл арифны япасын сен? Арифы. Ана аз чихалда. Угу. Мына бізде не олачақ соны мен? Бу А арифы. Балам, біз оны башта пластилиннен бояладық. Сон устыны яраштырамыз. А бұл парматчықларынен устынден кеч оғаным? Парматчық насыл язамыз А арифыны? А бұл е? Угу. Сон. Екінші тараптан ве ортасы. Хана көстер мана лютфе, насы олды бізде дүрдер. Абылек көтеріп. Хана, хана, хана көстер. Машала, бек дүрдер олды хана. Яваш чықтан башта, ана доғыр-доғыр япасын. Арифны тұтқалнен боялаймыз. На яваш чықтан, Халилым, япас сенде? Яваш чықтан, мына қырмызы олған ерге яп. Машалах. Мен яптым. Ерелді яптың ма? Тұтқалынен бояладық, яқшы. Ана, машалах. Аз чихалды емінім. Че? Олды ма? Оху, халилчик. Машалах, мына аз чихалды. Угу. Битті. Шо? Маша. Кәғытны яваштықтан аламыз, абуэлі. Ве артхач көрпені мұнда табаха сепеміз. Анна. Хана бахайық, бақ насы мирақлы олды. Шо?